Coba bayangkan, di malam hari, kamu tengah tertidur dengan lelapnya, mimpi mendapat gaji yang besar, rumah mewah, dan istri salehah. Tiba-tiba ada suara aneh. Pelan tapi cukup misterius hingga membuat kamu berpikir, ini suara muto betina kan? Bukan. Tenang saja, itu suara kucingmu. Kita semua tahu bahwa kucing itu misterius, seperti mantanmu yang tiba-tiba hilang tanpa jejak. Tapi kali ini, kita tidak sedang berbicara soal mantan. Kita hanya akan berbicara soal kucing mendengkur. Jangan kemana-mana, duduk atau berbaringlah, lalu simak video ini dengan baik. Lagian, buat apa kamu keluar kalau pacar saja tidak punya? Kita akan membahas hal receh yang akan menghibur kamu saat kamu kesepian. Semua pertanyaan tentang kenapa kucing mendengkur saat kamu elus, saat mereka tertidur, atau di saat mereka patah hati akan terjawab di video ini. Jangan khawatir, semua penjelasan ini didasarkan fakta dan ilmu pengetahuan, tapi ya... Oke, langsung ke inti biar kalian gak nyangka ini cuma clickbait. Kucing mendengkur adalah fenomena yang menarik. Meskipun dengkuran mereka identik dengan kenyamanan dan kepuasan, penyebab di balik suara khas ini lebih kompleks daripada yang terlihat. Berikut adalah penjelasan mendetail tentang mengapa kucing mendengkur, berdasarkan penelitian ilmiah yang entah dari mana asalnya. Dengkuran kucing dihasilkan oleh getaran cepat pita suara yang berfungsi selama siklus pernapasan. Nah, suara ini bergetar dengan frekuensi antara 25 sampai 150 Hz. Kamu ngerti kan satuan Hz? Bukan hertz yang itu? Intinya sih, ini frekuensi yang cukup rendah. Rendah kayak ekspektasi hidup kita. Jadi, meski kamu dengar suara dengkuran ini kecil dan halus, sebenarnya getarannya lumayan powerful. Tapi nggak segitu juga. Alasan paling umum mengapa kucing mendengkur adalah karena mereka merasa nyaman dan puas. Kucing sering mendengkur ketika sedang beristirahat, terutama ketika mereka berada dalam lingkungan yang aman dan dekat dengan pemiliknya. Kondisi-kondisi ini menandakan bahwa mereka dalam keadaan santai dan bahagia. Tapi bisa juga karena mereka bosan melihat pengangguran seperti kamu. Dengkuran juga bisa dianggap sebagai komunikasi nonverbal bagi kucing. Sebagai contoh, anak kucing mulai mendengkur saat masih menyusu dengan induknya, menandakan kepada induk bahwa mereka merasa aman dan terikat. Selain menjadi tanda kenyamanan, dengkuran kucing juga diyakini memiliki fungsi penyembuhan fisik. Beberapa penelitian menunjukkan bahwa frekuensi getaran yang dihasilkan oleh dengkuran kucing berada dalam rentang yang dapat membantu penyembuhan tulang, luka, dan mengurangi rasa sakit. Ini berarti kucing tidak hanya mendengkur ketika mereka merasa baik-baik saja, tetapi juga saat mereka sedang mencoba menyembuhkan diri atau mengatasi stres fisik. Kebayang nggak? Jatuh dari tangga, tinggal duduk di pojokan, lalu mendengkur dan semua masalah teratasi. Ngecit banget kan? Sama seperti manusia, yang bisa mencoba menenangkan diri dengan menarik napas dalam-dalam atau meditasi, kucing juga mendengkur sebagai cara mereka mengatasi stres. Hal ini mungkin terlihat kontradiktif, tetapi kucing tidak hanya mendengkur saat mereka merasa nyaman, tetapi juga ketika mereka merasa cemas, takut, atau dalam kondisi tertekan. Seringkali, kucing mendengkur ketika mereka merasa tidak nyaman atau kesakitan.
Mendengkur dalam situasi ini bisa dianggap sebagai mekanisme pengurang stres atau rasa sakit, yang intinya berfungsi untuk menenangkan dirinya sendiri. Jadi, ingatlah, saat kucing mendengkur, mereka bukan cuma menikmati hidup. Mereka juga sedang berjuang melawan kecemasan dan rasa sakit. Kucing tidak hanya mendengkur untuk diri mereka sendiri, melainkan juga menggunakan dengkuran sebagai alat komunikasi. Itulah mengapa kucing tidak mengeong kepada sesamanya, kecuali saat mereka adu mulut. Ketika kucing mendekati pemiliknya dan mendengkur dengan suara lembut, itu merupakan salah satu cara untuk menarik perhatian atau berinteraksi. Benar, dengkuran mereka itu semacam buzzer untuk menarik perhatian kita. Ketika kucing mendengkur saat berada di dekat kita, itu seringkali merupakan tanda mereka merasa aman dan nyaman dengan kita. Mereka menganggap kita sebagai bagian dari keluarga atau babu mereka. Mereka memang mendengkur untuk menenangkan diri, tetapi juga selain itu, mereka mendengkur untuk memberikan rasa nyaman pada manusia atau hewan lain di sekitar mereka. Pada umumnya, kucing mendengkur sambil bernapas dalam situasi normal, terutama ketika mereka beristirahat. Namun, jika suara mendengkur saat bernapas terdengar berat atau tidak teratur, hal ini bisa menjadi tanda ada masalah kesehatan. Jika mendengkur disertai kesulitan bernapas, hidung tersumbat, atau gejala lain, ini bisa menjadi tanda infeksi. Ya, kucing bisa kena flu juga. Bayangin kucingmu pilek, dan tiap kali dia mendengkur itu bukan tanda bahagia. Lagian siapa juga yang bahagia karena kena pilek? Kucing yang mengalami masalah dengan sistem pernapasan seperti asma, juga bisa mendengkur lebih keras atau memiliki suara napas yang tidak normal. Jika mendengkur terjadi dalam pola yang tidak biasa, atau disertai dengan gejala lain seperti lesu atau kehilangan nafsu makan, sebaiknya segera konsultasikan dengan dokter hewan. Mendengkur juga dapat menjadi tanda penuaan atau kondisi kesehatan kronis pada kucing. Kucing yang lebih tua cenderung mendengkur lebih sering karena tubuh mereka mengalami penurunan agility, bisa karena radang sendi atau nyeri kronis. Bila perlu, minum Wellmove. Dalam hal ini, mendengkur adalah upaya mereka untuk meredakan ketidaknyamanan. Jadi, saat kamu mendengar kucing mendengkur dengan suara seperti mesin tua, maka mereka sudah beralih ke mode kucing pensiun. Akang mau ngomong serius? Kucing mendengkur karena berbagai alasan, mulai dari kenyamanan dan kepuasan, hingga meredakan rasa sakit atau kecemasan. Dengkuran mereka adalah mekanisme alami yang luar biasa, bukan hanya sebagai tanda emosi, tetapi juga alat penyembuhan. Dan itulah semua yang perlu kamu ketahui tentang mengapa kucing mendengkur. Jika kamu suka dengan informasi tentang kucing ini, maka jangan lupa untuk like dan subscribe. Dan ingat, jangan biarkan kucingmu menonton video ini ya.